Sweetie. Hello. My love. Yes, nkosikazi. Eh. Ngiyalicela sure. Khathi lamhla wangi overdose ngamazwi kutheni? Ngicela lapha sure baba. Wangi overdose ngamazwi kutheni kathi ufuna ukungona. Hayi. Benzithi phela umuntu walethi door ngizwa sweet sweet ngiyangujayelanga kutheni? Angijayelanga. Ubona nje. Hayi ngibona something la. What is it? Alright. Eh. Abanye abantu bafana anti. Soyabe sidla iswidi senika omunye wakhe. Hayi hayi nkosikazi hayi mina ngumndebele angenzi. Mina ngumndebele angeke ngidla amathakho. Lokhu kwenziwa abantu phetsheya nothi lapha kithi lapha esintwini. Esintwini asikwenzi lokhu. So ufuna ngidle iswidi mphinde ngisidle futhi lami. Baba kwenziwa abantu abathandana. Asobantu balapha la khangela khangela inwele zikasisi lo khangela. Ayi noba kungasobantu balapha ngabantu abathandana uthando luthando baba. Namba phela mina mathe ngadla amathe kamama ngagcina khona. Umama nguye wasithi nxa enika iporridge aqala ahlabe isipuni akhothe emaceleni abesenika alevele ngomlomo. Angadla amathe kamama isinafa soze ngihambe ngidla amathe nkosikazi. Khonapho kulezifo eziningi khonapha amakhwapha emazinyo la kuyabe kuledoti. So lithi mina umlomo akangixubhi phela la. Ukucabuza ngiyakucabuza. Kodwa ukucabuza into yakwalami yabe sengifikele ngiyabe ngasazenzi. Kodwa lokho kokuthi ngikhothe ngikhangele. Hayi. Sho ukuthi baba lina vele kalingithandi. Phela abantu laba bayathandana. Bayathandana but usuze ngidla idoti. Zenziwa ngabantu abathandanayo. Maye lami lingithanda. Sho lize lispoil imood yami kangaka baba. Imood yami sisami siweak mina. Mina vele ngadla idoti ngiyalazi ngigijima khona. So mina ngile doti Angikhulumeli khonokho ngitsho ukuthi mina ngisensitive. Kulo ngama virus kumbe kuthiwa ngama germs kuyabe kusitezi. Anti yabona ukuthi size simnandi. Siyahlala khonapha kumahirihiri wona la emakhoneni. Sengikuthatha mina kokhana kuyibhathwa ibhatariya. Sokungena esiswini sami. Sendala ngitshitshe toilet khona. Hayi vele uthando lapha baba kula vele kalingithandi vele. Ngiyakuthanda. Alingithandi nampa abantu bayathandana lifaka ama excuse edoti. Khangela. Uze simumuza sesibisela futhi kumfazi wakhe khangela. Yikho lokho okwenziwayo baba. Yikho phela ngifuna sikuzame silathi si-improve njengabanye. Mina ngumndebele, mina ngumndebele, mina umuntu wesintwini. Ngikhulele esintwini, angifuni ukulahla amasiko nkosikazi. Lami mase lingicothi ngenze ezinye izinto ngizayala. Ngiyayala o umama. Lingangicothi ngenze gonkwa akulanto engizayenza. Phelile nje. Lokhana kumele unike. Hayi angisoze vele ngikwenze. Lokho ejaha ukuthi ngikwenze angisayenzi lutho mina baba. So wena Liyanyanya mina kodwa mina liyangenza ukuthi ngenze ezinye izinto kodwa lithi iswidi lithi hayi. Ungakuvumela phela uzagcina ungenzi sokunye futhi. Ngidla idoti. Uzoze kuthiwa baba yenzani so. Hayi. Mina ngumndebele ngiyaxolisa ngakhulela. Kwaphela kunjalo nje. Ngumndebele mina.